ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb hurry up តើ hurry up មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច hurry up គេឲ្យនិយមន័យថា to tell someone to do something more quickly មានន័យថាយើងប្រាប់អ្នកណាម្នាក់ឲ្យធ្វើអ្វីមួយលឿនជាងនេះអូខេតើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 Hurry up, we're going to be late. Hurry up មានន័យថាលឿនឡើង We're going to be late មានន័យថាពួកយើងនឹងទៅយឺត Hurry up, we're going to be late. ឧទាហរណ៍មួយទៀត Hurry up and get ready. We don't have much time left. Hurry up មានន័យថាលឿនឡើង and get ready ហើយរៀបចំខ្លួនឲ្យហើយ We don't have much time left មានន័យថាពួកយើងគ្មានពេលវេលាទៀតទេគឺថាចិត្តដល់ម៉ោងហើយ Hurry up and get ready. We don't have much time left. ឧទាហរណ៍មួយទៀត Hurry up and finish your food. Hurry up មានន័យថាលឿនឡើង and មានន័យថានឹង finish your food មានន័យថាញ៉ាំម្ហូបអ្នកឲ្យហើយ Hurry up and finish your food. ឧទាហរណ៍មួយទៀត Could you please hurry up and make us dinner? Could you please hurry up មានន័យថាតើអ្នកអាចប្រញាប់ប្រញាល់ជាងនេះបានដែរឬទេ and make us dinner ហើយធ្វើម្ហូបល្ងាចឲ្យពួកយើង Could you please hurry up and make us dinner? ឧទាហរណ៍មួយទៀត Will you hurry up? Put on your shoes. Will you hurry up មានន័យថាតើអ្នកធ្វើអីឲ្យញាប់ដៃញាប់ជើងបានដែរឬទេ Put on your shoes មានន័យថាពាក់ស្បែកជើងឡើង Will you hurry up? Put on your shoes. ឧទាហរណ៍មួយទៀត Hurry up or we're going to miss the bus. Hurry up មានន័យថាឲ្យញាប់ដៃញាប់ជើងឡើង or ឬក៏ we're going to miss the bus មានន័យថាពួកយើងនឹងទៅខកឡានក្រុងឬក៏ពួកយើងទៅជិះឡានក្រុងមិនទាន់ Hurry up or we're going to miss the bus. ឧទាហរណ៍មួយទៀត Come on, hurry up and make up your mind. I'm hungry. Come on នៅក្នុងប្រយោគនេះគឺដូចយើងចង់ទឿនគេឲ្យធ្វើអ្វីមួយ Hurry up and make up your mind មានន័យថាសម្រេចចិត្តឲ្យលឿនឡើង I'm hungry មានន័យថាខ្ញុំឃ្លាន Come on, hurry up and make up your mind. I'm hungry. ឧទាហរណ៍ចុងក្រោយរបស់យើង I wish you would hurry up and finish your homework so we could play game. I wish you would hurry up and finish your homework មានន័យថាខ្ញុំសូមឲ្យអ្នកឯងនឹងធ្វើកិច្ចការសាលារបស់អ្នកឲ្យលឿនជាងនេះឬក៏ឲ្យញាប់ដៃញាប់ជើងឡើង So we could play game ដូច្នេះហើយបានយើងលេង game បាន I wish you would hurry up and finish your homework so we could play game. Hurry up! We're going to be late. Hurry up and get ready. We don't have much time left. Hurry up and finish your food. Could you please hurry up and make us dinner? Will you hurry up? Put on your shoes. Hurry up or we're going to miss the bus. Come
Come on, hurry up and make up your mind. I'm hungry. I wish you would hurry up and finish your homework so we could play game. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំបាននឹងឡើងសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលាបាយ